Ngathi ayikho into nyanisa nje ukuthi njalo ukuhlaba ukurasela sikhova. Ukurasa umsindo khona uya-irritate. Ude khona kwena esathi naye yathi la emhlabeni siyahlupheka. Yee! Ha nani sikhova ngala sikhova le kahle kahle isijube siyapoka kahle kahle Nkosi yami Jesu. Hawu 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 makhelwane. Kontakalani manje? Makhi. Ngitsinekile ngitsinekile wonke lamalanga ahlala sikhova ekuseni emini ntambama sikhova le sikhova ngala ngitsiniwe. Awunakuthula. Leti impahla ungatinika kuthiwa tshoda ngiso sona lesi. Awu. Into ndayithini le? Sengitsiniwe ngoba phela neliqala leso kuyosula nalemkhayeni base hey hey kwasha kwaqimane abantu banukako. Akwendi. Hayi, ngicabanga ukuthi kuna something lenginayo lapha endlini lapha lengakunika yona ikuside ngalendzawo ngalinkinga lonayo kule. Usho njalo manje? Nayo nanginayo. Eh ngiside nkosi yami ngiside ngunini? Okay. Yisita mina ngiyakucela shem ngiside. Now ungawari okay ngiyabuya ke athi kwanamhla ngikushiye ngoba nami sengimangele ungithusile nje athi ngingene njani ngihambe ngothola le ndvulo bese ngilobe sengibuya nayo Ngithola la. ngiyakunikela. Ngilinze wena. All right akunankinga maka. Yeah. ma. Yeah. Down. Oh ngiko lokhu makhe. Ah ngikusebenzisa nyalo babuke mina. Singaphela. Singaphela. Yabona kutindoda abantu lokhu. Namhla kutawuvela. Fire. Fire. Nakubona uphelelaphi. Nakubona bona mhla nakuwe mthakathi siyombamba khona la ngeke ngeke ngilunge ngeke nangani abantu ngeke ngingafa mina nginenasi ngeke. Ha? Oh, mntakabawo, ndizoyithini le nto? Yazi umntu uqhela uzenze ezwe izobhabha zoflaya kodwa namhlanje nibanjiwe. Yaxa nofunywana apha ndibulewe, ndibulewe mntakabawo. Oh, ndizoyithini le nto? Nwaba sibani bafana. Lo ngu-Auntie Glory. Nembala nguye. Nembala nguye. Ufuna lapha Auntie Glory? Hayi, hayi jonga sisi, jonga sisi. Ubekwa yini mfati khuluma. Hayi please, hayi please nasekhaya, please nasekhaya. Ungakuleke ungiqhubele lo hlobo, please. Ndiyacela torho, please. Hlala ekhaya tikhova onke lamalanga yathi kanti nguwe. Namanje le holy coffee yamakhe isitile. Hey isitile bonke ubanjwe wena. Kunini uphika? Hayi bo holy coffee. Oh. Qabu nesandla kuyo yonke lento yenzeka apha andithi. Ha? Uthini? Kukami la. Kukami. Uzubambeke wena bofunani la? Eh? Hayi ngisohlane ngiyalinga. Eh umakhelwane, buya ngeke ubanjiwe lona. Hawu, emakhe ngivuya memeta kwenzakalani kwenzakalani? Nangifele balomkhulu emthatha ngihlale ngisho buka. Hawu. Buka. Isebentile le holy coffee ngikutshelile buka nyalo ukuthi kwenzakalani na. Ngiyo le nkinga le. Oh, okay. Oh. Oba. Hayi jonga bhuti, jonga, jonga bhuti ndizo. Jonga, I promise. Nasekhaya ndizorepenta, ndizorepenta, ndizorepenta lolo.